Елде мұнай-газ машинасын жасау орталығы құрылады. Халықаралық орталықты құру туралы келісімге бүгін тараптар қол қойды. Мұнай-газ машинасын жасау орталығы импортпен келіп жатқан құрал-жабдықтар санын қысқартып, оны өзімізде өндіруге мүмкіндік береді. Сонымен қатар мамандар елде жасалған өнімді экспортқа шығаруды да жоспарлап отыр. Біздің мемлекетте жаңа өндірістер ашу, және де заводтар басқа да мұнай-газ саласындағы құрал-жабдықтар шығаруға мүмкіндік береді.